Karbing long live kelang ratum don. Pini niltum studio long. Elitum ko pai game. Elitum kacu papon ateng. Man pengedo. Elitum song along. Alang lista me kay parman long ria parman. Kacu song abang pulo. Avia peak pencheng lo. Alang liat tomu cetanam lo desi. Tomu soson lo. Tema ing suar hang ing long jon kwano ne ameng jang long le anu jang long le hilika man men kachi songa bang pu ase alang litu ma phur ki mo puthak la pen non political la bang so issue sa puthak Karbing long arat ake mang la ma puthak pen cheng lo chingki je thanang pu phan se alang li phan por chu hang lo se alang li phan studio long ke bang thega pot alang li phan ke rupi pajir lo la pen nil tum thangna pajir mobile la se Karbi po ho pen alang li phan ar chu poning to nilun ta cholo sa Karam sa welcome tangte nang li Karbing long live ke lang rat phan nang li hin pen le nang li sarpi sabra men nang li tum korte bang kwan ma la pen nang li ke thege ding arong ko na pen sinang li na plang ma ko anang deng sinang li charlie ma la hayang ton pen nang li che than ponik tha Kardom prangsi pini dak Karbing long live long pini nili phan nang pha pen la pen nili lam the si hini ladak kaning jelong la sawar sana pipot ki ro pipar pik lo asia hok nilimen ke nilipo nilipai nang ki iremen labang ke Willingson phangcho apen ke nili abarim ke LNL palong ludun chok na phibang ke halada ka chipar jan dunamen labang ke rijak dera pusi nili phan pini kapre galong kamong sa men nili phan puson je ka che thangdo apen nili mahang thek adim labang ke haura ghat la pen parokhwa dak okereng pu hawar kimon rong hangarong la pen karlitang gobin phangcho la pen ke kareng hipi nilipuga veglo ta nilipai duiglang alang litum aso pinso ada daklam nilipang ke penilitum korte bahini la pen ingjir bang troxido asinili haura ghat long amasi kacharli la pen haladak nilipai lo thek nangji pula so ke matha pen ki do joine nili graduate an bang ke nili ke charli do na war sai long la pen ke labang so awar sai ke long ben si pini nili rielong kolom isi ki ot un mate ke ot long labang so ajak wong bang ke nili long iglo si labang so phi bang ke nili kaprek social organization long tame akacherap dudum pen ke kisias long punon nili haura ghat kisias dunela long nili haladak un an ke kilun ke kan pini midong pakso gardeng long punon kaprek long tanili kacherap dundu la pen ke karbilo charli asong long tanili barim klembang phunili ta pen anparta halaso hod ratcharia song ASDC la pen CPIML ahotsita menili theta na kacherap dun do la pen la so phi bangke resim rong rang ben kachesong baso song long nili mithang ta kachesong i phan ning hang dun si phi chesong nun pen si KLNRF pasong long membership endun lo la pen ke nili tangkring ben chesong nun lo la pen non 2021 an bang ke nili tum la bangso kachesong bang ke Karbi Accord pu cetok konvensi nili tum resim ke kachesong bang ripon long lo te porque molam sapo je thani lo na te nali tum la KNLF halasul ke nali da SDC long ludun lo pote la bang so platform long samang le ke sentiment pen long ri long pat ke chere kom ji phan autonomous state demand committee long ka chera dun lo pote obviously nali ning ta se risoi jang ko sonji litum che song nei ma la so wi do lo sa ko sonji na ri helia song bulote lage ki thige jang thang chi puri khe pen hemeri chi onang ji
kortia velo murtia velo donra velo kai ke mata inglonga harlok long kulong da lo si cepat chong nang ji ko alo ne nang le tum training kan dam ko alo ne heli ko son ben si kyot nang ji ma kya am nang ji ma pen cheng lok khala da ke phere me suluk sudak pulte nang li ning ko son si ke matha pen le nang li song long kilu don no be Hola bangso alam bangke hok hala suhut democratically kachisong sa me SDC song hala so nang tangkring do oh lakenang lita chini lapen kiltum karbeng long tok ano atau mata chini pemeka democratically autonomous state a moment hala so SDC tum nang thot pen tangkring do lapen aphi bangke 1994 aning kan ben ke ilitum arjulong lo resim rongrang bank kachisong asong arlo asong pusigi putema hala so asong tami 1994 aning kan bank ke nang cheng lo tapi nang cheng bank ke litum che tham dame karbi kopela national karbi national volunteers KNV 1994 aning kan mars achiklo si song am hang theklo tapi la so phi bank ke la so aning kan le thotlo KPF putadu kalang KPF puta lado apen munthina nangji hala so KNV fan bangke alpha tumsi sponsor made amhang kapathe hala tumsi arms training pen danglo kaprek intang kring arisim da melang te pensi kewan wan no la pen rapon lo so se KPF fan bangke la ke nesiana tum akerap pensi amhang pathek lo la pen hada training ka do ka besi tami enesian ayam atum pensi training people no laso phi kaprek lapu arms struggle laso asai nang klembom ang bom hot isi hini katora ke do joine puthot KNV la pen KPF ching rum nang pu pulaso pu kematha pachedon si 1999 aning kan ke puthot ako UPDS pu UPDS pu asong amhan pathek lo lapen ke UPDS along hala suhut KNV lapen KPF atum pupu jointly in tang kring isi arms struggle arms men ke claim japan isi pilol ha atim ko sonsi hatum chepeng lo cheseng lo 1999 aning kan ben UPDS amhang pathek pen atum na struggle lo tem hala suhut ai struggle bangke ajak pading olong le derlo government atum ki freedom je phan athema la pu ki PF la pen KNV chingrum pe lobote si the tam si arms group do kokji pajane government atum IB atum la pen kaprek government intelligence atum bang pu kera brun pen aphi bang ke nikan hini tam aphi bang ke UPDS phan ta fridak lo frida ka joine sia group bang ke protok do kok lo sia group bang anti tok do kok lo UPDS protok la pen titok dokong la pen ke laso ke dokong ka phi bange pen an rat nda ke mang hu la som de ko lo koma de UPDS si thoi ke do tuma mara tum si habit ke do tuma so ke mang hu joine KLNLF ko anti tok UPDS tumang amen chelar chet si KLNLF pu ben si ako struggle wan thulo la pen so KLNLF lo mang ke ni litum ta la KLNLF along pen si do dun pen si thot ako karbiatum la arms struggle la bangke cheng bon thulo nilitum nili jokta la so KLNLF pa mangke thek hot pen si nilita ki join lo a hok hala so hot non abarem KLNL ko GS thong teron apen ke non nilitum abarem KLNLF la long chairman ba PDL asi PDL ke KNV hota PDL si chairman UPDS hota kala tapi non KLNL hota PDL bang chairman lang litum pen pu kaprek alam cethan chimum pen ni limitang da kopilon lo ning dok dun si ni limitang da KLNL pong join dun bo pen join dun bom pen pi kaprek arms sagula sainang claim bom lang bom pen si ni litum 2010 naning kan an bang ke ceasefire bang ke deng government nang deng lo pen government nang deng det pen akhini tum ke chingki asai bang ke pangcheng lo patumi dikheta ni li panel discussion no long ta asolam chithan hala sohon mon sing atum nang deng mon sing phan ka chuning ri dam pen sin tum han
band organization pu nang ir det pen nakita Mohan Singh nang kang hon pen puthot ni litum han kachingki ratcharya muton kachingki afan bang ke ni litum han atwar nang tholo la pen ke 2021 an bang ke ni litum rip long lo siang dong kiti ang deng an ni litum wang long lo litum je than la le la KN KPF ahut ma jong te la ratcharya song tum no food no shelter ว่า banner ke tok pen cheng lo har lo song seng long le pu pen cheng lo penan la sut isia moment create a sun se thek pon long hala sut ke ko son on na sini hala so hoti ku pilapu SDC moment in tankring tang der le ku pisia ko ko pilol ha situation long pisina pachi hodum tu na hilang apu ka themo autonomous state moment bangke jontorong pi ke hai holiram terang ke hai dharam terang ke hai alvin terang ke hai in tankring ke japon boma hot ko pisi halapu ngabang ke situation ang palang nudun na hilang ma ba nang pachi hodun na hilang ma mati alang litum la SDC a moment claim bomb a group atum akehang a hemprek apan ki hala pidili atum ke japon horen sing de ke japon am group atum bang hijack den na nang hijack dun den nang pulaso ke phere mate la so bang aning ki bi ki doko ka joine isi hala suhot alang atum autonomous state demand committee ke ja atum central committee dun la sontong decision ke deng lo ne pilone yela tum han rong alo dim klong da sak nang ne konan ma ka thek long lo pulote police army phan than nang po latuma phan ajat abidi penon aka chesang bang pa bob dun nang po khala sona ke matha ke chit ate ke chipare joy do kok ta hailumini aso joine si towara lom pu non wala lom no atom isi slogan wan lo no food no shelter no food no shelter pula so slogan atom wan lo walling lo bannering lo atom arong atom kupinone ke pachet hang amu pon lo ten KNV phan ga sot ke ka selet ningjoy no vive putai si amen la ta rong ir pon lo pachet hang pon lo la swang bong ben sita am struggle ke claim tumta kupilo intang kring pen do thiblo hala pu tan master demand committee ke hang atum tha pu alang tumata sai che claim bom lo pu am struggle tumta pu thang kam che claim bom si pini kupilo do thib kan sirang tum UPDS ke en le pusin nang asai ban che claim long bom lo pusin ri pudamji telitum penangan alam militum cethan lo la penon song alam da sabu palidam thuluna telitum la martyr tum ku parlam le hema sorotum non alang litum dhogatum bangke nang model sonsi nang mandet mamege pu vet sa pisa branch potum dadu sa penangan la son ilitum ki sunge boy litum theklong sa me ke farman lo longri farman te lalang litum phan ge kopia bidi pensi nang litum song hin ben mathapon hok la solamang ta hok lo hala so democratically ke chesong ing tangkring den do kok sita am struggle long ke ong dong tum ke texer atum ta do non son hala kopilal ha harsing timung atum sonta texer hawai pur la pen ke hala prang Wellington tok bi puni limen son Wellington tok bi puja orang ba texer abang pu tum ta do hala so ta lang tum kaprek alang tum professional live ba GOC am sagulung ta me ke claim ke dam ning hang apen ke kopilo lang tum claim pamikanang plus so pechisik ke mat hapena jani si wang lo apen wang bom hut ke ongdung de mana chepang bonang lo thalang mane ke police ari deng apran namu chipinang lo mane ke army ari deng CRPF BSF ari deng apran nam lo ba mane atum han bang ke kaprek hawar rong asor theng bob tang ho pula sonda iltum arjulong lo sia hok martayar atum nil tum long bang pharo ini so saya martayar ke dolo iltum lokta lapen ke nang litum song long ong nai lo bon kala
Kiti jang bang kiti jang ong ichelo lasi lahai tum ham nilitum pini ahok lo chipang bonang ajoy ne ning ke ning duk lo nilitum ta pen ke ning duk pik le thot sita nilitum ko anma kerap ke pajir nang ji bang ke nilitum ta kerap ke pajir bang ke un edelo kan ahok alang tum ing tangkring ko ke am sagul pangtang nang puhot ke alang tum vi phik ang ichi pabu badu we pansi pini nilitum phan ke ja tum han jo pangthang alang tum duty nang ton pi la pen ke kichu gijun reson ong formula tum sang ham u thoi pen ke wan ke roi ka do ba velang tu nai klempi a la pen pini tum che pangbo nang kok panil ning duk le ning duk pik an la pen ke non alang litum han kirap ki pg pualong bang ke nilitum la 2021 la bang so ekora hot niltum ka perek ke thang da close thaponun edelote ma sitame hala martayar ahem asor ba mane ke korte mane ka puapai tum han la pu lamsam isi amount government hin pen state hood along ka chesong along ki chidun samar tayar tum han halang tum kit en kin phan kerap pg pula so close bang hin tum da ke thapondo ase hala so close ateng pensi ave scrutiny tame government of sam da claim lo pen karbing long autonomous council alangli tulinam rong hang cm ke hai stame la hai sai no na cherab dun thandu langli strictly martayar family tum han scrutiny hot halada mondola level tum arong hem humridam si dak pen kichi ki jang doma la hai alangli strictly mondol eske yaru tum han instruction pc ni litum han theta na ka cherab do la pen ke ni litum da so list government of assam han pale government of assam dum ta ko alang tum police level la so verification claim si pini 282 abang pu phan ke ni tuma list bang pale long lo government of india phan da pale long lo government of assam han pale that phi government of assam si government of india phan pale lo la pen ke ning the ni litum prabjin pen la so asap over bonon na kerap lak po kerap pg pusi da close ni litum long ekor long amata la so close do sila so teng pen prabjin pen pichun ponji pusi ni tum ning the la pen ke damtang porta ilitum thekdun long lo arjulong lo autonomous state akot kithi tum hanta ko anone karbe autonomous council hin pen ke hai doctor tuliram rong hang langli aning ke me pen lak phoron pon lo char chim long det takalisi asdc hot ko mat lama kithi atum dolang ma ho puri dam se council pen kerap pilo la si non litum resim rong rang ka chesong along kithi dun labang so martayara family tum hanta sonsi karbe no ton mas council hin venta aka cherap chitu long lo pulote ba long ji se ni tum ning ke penke nangrap dun vegji la hai sai pachun ji phan penilitum mos signatories tum mata government of india government of assam phan ave phonga phonil tum aning ke papuri remind dun thu ye la so close talk lo ma la so close ko anang deng lo la hai klam tu chimit me pin me si government ban presar pilo la pen ke la penan par ke nilitum ke non amar kaprek political ja kong ta de pot kaprek theta na kerap ki pg pang nilitum ma ja kong ka videlo la sila close long ke do pot si pichun pilote asap vet sitame pine hemret ke chelang farman long ipo pos nilitum ne thet ning thedam no son alam nili hasut kar dun long alam apen la solam kwan dong hok ne samene le la quarter long pine siar dun long hala so comment to ning kan lo ne la lang lok so long mon alo so sumara keda cd ke lang amat da print prele por army tum da mat si la so sumar dum han long amat stamen non punon benta aden bodita ahema sorduman pilong le pula solam kwan sia hok ma hok hema
lo so alam bang ke kiti kijang bang do kadang lang lok so hop wat tok la bor pung kadang matawar long kadang ada papor pu ajo sidi kilang mat da me imek thu mat army tum chekom dam check la ha so army tum dat de la pu ilitum ke hian da mane ke jadun mang ta doko polo ke jadun mang da ko ko jone hala dak la pu son gotona bang du ikok lo ta pen ke doko ka ma ha so hot heliamu ro masi thiak lo ta pen ke thiak pusita hala so hot ke kopilol ho पुलिस आर्मी फन के फेरे पति बॉक्दुन हाई हे बा डेड बॉडी तमे क्लेम दुन हाई बांग अबे क्लेम दुन हाई बांग अबे लपे हलासो आओ सुपी अतुम ता भाग बांग का हम हुपु पिलोल हनन सिंगासन कॉन्स्टिट्यूएंसी थेकरा जाना न थुता दो लपे ने कपरे इंगलोंग अतोक साइडे मत हला आ हेम संग हो तुम हंता मेन पेन प्राबजिन पेन laso birta kepale dam thek the joine hala hema sor tumta det budi keche hang dunji keche en dunji la puson phana to war bangke long le der lo la pen ke bane donarap tum chini ko tum sita me police army tum long keche klang dun pen adet budi keche en dunji phanta ka phere do kok lo penina patti pon lok na ba pini tum hanta nang ne che pen han na to ar beng na ab dam bob na halason ke phire man halaso hot ke ni thomni plia phike adang tum si adet budi bangke hoitu puson adang tum tom mian pijalo ne kupilone halaso hot bangke pusoni si dui kok lo ala man laso bang dui kok lo ason no yoni li las amsi than ik tek chat pon ni ta ku isona lam che than ma si ching che than nang go le pili tum la so cheng den da na ang bon lom le la army tum operation ke dam ma ili tum kar bi pi tum phan cholang rem det alam ki la pena phi police ta tum to don to lo ma sela cholang rem vek abang phuda mena ke malong cha bok pusi phi ke a ke zabang stame hala su pi tum ni tum kar judun long ateng bolo de council pen compensation kwan si pinangji ma lan pi pedet dc rideng pen suri kre pho la sonzi ta livelihood phan mangge athema nu da kai lo sa me approve ta long de phi copy posi copy ne son back akerap thidung son pi pedet lo la so to mo bang la ponsin to ko son si adinga men bang ke sameng de ho Chandra thoi ma la puig lo na solam ke arjulong nilitum ke la suhut ke mainstream bang ka lobon na litum bang ke PLT hod ke PLT hod sita nili ka chini dam ateng bata haw la si hala pini meglang no ke choklam bek abang fu bang ta me thang si suicide det lo mati masih la puson asai ke laso hoderle ke do pulason da kali tema laso aron khorsi mathoi la arms force special power act pula hai penta ke ongdong rong tok anu lom ta la aning sipahi tumta aning hangaling ba pinni la tumta ja power ko anma ke paklang utilize ning la penta abc alang tum power claim that titi lepen ke pini police phanta local police phanta lang tumpon pepo hala sui ria long kalili ke lang ke claim dam la puson dokok titi la bangke do vek la bangke nang lok su long matai litum 2006 mine long arjulong litum nata korte bang hini phan bichi ki veda mama da bangke adap rang jirlo thang pin le po bichi ki vedam dam lo rong hang hem harap takta la tum bang piban ken kontar de la ta litum karjulong lekali arjulong ta benam akache song hala so thur pak lo nasila puson atok ano atum thangda chini ni pula puson akoi people la army tumta paramilitary tumta
alang tumajakong pen ang tanta klembor idet itia bahasa sai ke kalang klembor idet tila si hala so apor hot ke kopilo karbi changte karbi polam pina po student organization dum punon ba soarlo so song tum busitame mane pan meklang no pinya sai dokok lam dokok lote chitodun pakpen si hala kisung ke fodat abang pu bang pi pantame rabdu nangji lapen ke government compensation ko anma kelong nangji bangke hang pidun ning athema hala ke phowek abang pu bang pi bang ke ho atok ano abang pu dai meni lahai pirthia rona tang thang da chini ne lapen ke lahai a ghotona potha kinone ame thangta FIR pinangji puta chini ne lapen ke alang ko anma katherak nang lahai potha ta compensation government pen johang long ba government bineng lahai ron datang na chini ni data hai meni kalang chini sikio atok anu lam ke na hok lam ron chini la sila son for hot ke ilitum la dak thoy long ke do social organization tum le cherab dun de pulote puson si kelong tum long le la sonang deng si doi kok ji la ba ke la ilitum penangan lam cethano nonali phanang kar juji bangke aprang ilitum kapre khal sut ke song amen pensi non BLT accord punon la pen la ilitum UPDS accord punon isia song phansi pudamet ta non nalitum chapter long on bangke karbi agreement bosi dak chitok punon te labang so karbi agreement long non rat tung ka chini kang tung mang ko piang deng si dolo mande ko PPC ka che song nei dolang karbi agreement pubang lepuson government atum nona phi ku puson dong ke selamik lo ne sita hala aprang bang ke song si vet kala UPDS atum lepu sita si vet DSD pu atum ta hala tum ta si vet lapen ke BLT pu hota si vet ta non aphi bang ke 2020 aning kan NDB lon ta duik umati kala NDB Ronjon Doimari putado NDB Gubindo Busumutari putado aku NDB P pulone progressive la sondo latado pen ke NDB S pu Saurai Groh pu halat tumta ke dokok ajan pen ke hala epsu tumta dobon hala sot ke chitok do na promote buru atum kala so joines atimbang duik o mahala sota buru e kot putok de penon nilitum 2021 MOS hini tu hota so hota pilaloma abarim ke LNLF dolo song beji datum hala PDCK puta dolo napen ke hala longki be langlitum ta hala UPLA puta dolo dan KPLT long ta puson si sanchom ke thom dui kok lomati dolo masih betul pangrum pen pulote song throw dui kok masih kumane KLNLF agreement betul hala tumta ning oi lakna mane KPLT agreement tumta ning oi lakna pula so abang amat si pangrum pet pen amat pilal ha karbi agreement mate karbi court pusi masih amen irik dia dolo tu non na ko pia projai lo kan do bang non abang kan lian si panel discussion hota ni tang tan ni ninje nasi non pechunji pulote state government kacerap the tanangji hala 2011 ai court punon non lanilitum 2021 ai court punon implement je long ke state government ta the tanaka kacerap dunangji lapen ke ladak ilitum karbingo tan mas council long ke jabang fu bang phiatum MLA tum MP university melang nita government aphan ave presar kipi ila tumanda pubi frong atumai kot la pubi kok pang chokche politically la so implementation aphan ke government tum siding nang ji pu bang ke batai presar pinang ji lapen ke
an parsitame la kopilo nilitum tapen ke hala kar beno autonomous council tum cherap ra pen asam chief minister pansitame ki papu paki pudam ka chuning ridam tapen ke ho government of india panta je la so ekor banke implement politically implement da prang nji pu banke time and again hala da pressure bange pidam lot nji la pen ke non la 125 la so 60 amendment je long bangke ke ongdung bangke one put hai nilitum along la direct funding mate hala government of india tum poisa la so poisa ka chethak khot council na poisa long non popular so a close article 280 de la dasi duik po la pen ke non la so amendment jong si rajya sabha long nang pass nang place that pen nang pass that pulote dak MSC abang MP mandate legislative long dong si MLA manun dat pulote nikrip lieng bong pen alang chithanang po kaso pot aronda non do igila non article 1 kopilo la 60 ala 125 la so amendment long ote wani poda non bangke damdang anak poril tum seglong mane MLA le khibom ta la puta MSC da khibom mane MP le khibom ta non puta executive member ta khidun bomji ba MSC da do bomji la sonsi doi kok mate tana non aso amendment lo pulote 60 non amendment kimi long lo pulote within 14 days bang hala bang konan ma ki do yi bang a decision man klar dang mo ala MSC si do jima mate hala member of parliament si do ma member of legislative assembly si do hala so bangke klar dak pola non phong hon bangke mane bang tapu da council ana sude king sibidun ko hapu delhi da king sibi ko gi bangke non phong bangke la so bon implement uplote men no pote heli la bangke kopilo la awar sai bang komsom po na pen ke dai tum hala UPDS atum ekor long 2.5 long ateng pulote election ta state election commission atum si conduct po pot si non la so 60 la amendment na kimi long bangke la so close to do ikok thai po la ilitum la election anta councilor lo election anta non bangke la state election commission atum si nang conduct pon po asia bahak bangke na non na kimi amendment je long sen horumbang duiji la penke mo la ilitum chihili isai la pine seat reservation na lamta non la kimi long wang po la penke amenta karbieng long autonomous territorial council pusidu po KAAC lar ke karbieng autonomous council lar ke karbieng long autonomous territorial council po bangsi dui kok po la so non nakimi long mangi la si la hai yang sinon pichun pondok pute ke ongdong asai bang ke chokpon ji bu senil tum ning thelo he la pen ke hala development asai an bang ke la ke hala dak nil tume kodalong anung tu nexar 1 2 long ke tok do kok lo pot hala so teng pen development asai bang rang mompo pen non nil tu MOS 21 along pen ke on scheme ke ding kichini dun long bang ke la no and that di phula post office pen hula university an na so for line atawar selam pon po bang ke kan melon autonomous council la kai CM sabalang li je pon na pen along it as som elor kom pen ke la ke 106 crore punek ane la bangke amount and pondobon pen ke Hamren town internal road improvement Hamren town internal road improvement hada 65 crore ne kon ne kamik tem je phan council pen chisik chedang dulu si non madai 21 MOS long bang 1000 crore pen bang kelang litum hai akramik lem ji phan chisik dolo busi thek dun long ni litum Entahlah ilitum la autonomous state ilitum na kar I nai kan bia ke la bang su kar I nai
kache song long nalik to ma song pen I stand bang e ko son lo non mat ke Ahok lah si so stand bang ke monon tanil do trip he muthe mur power deng nang ko bang ke la ke government usina pa deng bor imati nilitum le o nitung impact nang nilo mur power ta melo banon ho nitung ke nang pu pule nilitum chupun galimati galang laso I stand ki do thipa join se hu 2010 benta 2021 an nang kali irok la kan krisi ke nang ko da kali pu te hala 2011 UPDS atum accord ahot si government tum pima presar lai pina nang tum join le accord rapet non posal so se accord un derji nilitum nilitum hala so se accord un derji jong si autonomous state apotha jong si stand ave pusonte tame hala so hot pilo Manmohan Singh bang latum han cingkinon pu nilitum aphan riadak itu memorandum long riadak nang pidun dia da join government of India home ministry tum da nilitum han nang cingkilo sita nilia pani si helang panel discussion da solam kining je 2014 long ben ke hala so hot Manmohan Singh government da veder lo NDA Modi government bang lo la so phi pen bang ke lang litum ta government atum non mat autonomous state nai PG pan akachisik akamat ha velang polam bang da pusi nang klang bomo la pen hala nilitum ke ching kirap bang phu PC Haldar pu abare min director of intelligence bureau hala panta hala tan pusi nang than bom lo nilitum phan government pen thang new instruction ave naso ambang ni sinilitum hantan nang ton elo ningkan siang bom batai hini batai thon ma chitong polas poson sia ningkan pabar bom nang pabat bom pena PC 2019 hun bangke abari MP Horen Singh bia ke ha lang li parliament lo maiden speech ho maiden speech ahot kel sut ke reply ki PKP lo proposal la velang pusi pumat government dem proposal avelang laso apot pathelok si aphi bangke interlocutor hala sohot ebi mathur bangke nang pudet tilo hoi nang to mai pi phan house along ke thak ar reply che thek long leba la puson si nil jama kaso ke nang puak nang puak lo nang tum MP phan nang no che toy nang pi phan se hala sohot ke autonomous state ki create jepana proposal avelang government atum mo proposal men tulo ne ki doji rasi non mat ke proposal avelang putang dale nang tum pilo hang re nang po si more power si nang tum deng nang po si government na pa compel lo nang pa compel that apibang ke ni litum ta aningkam 2010 ben 2019 anda no bosor lo ku pilo ke klem po government usinang padeng bor ilo mati jadi itu nggak soal mur power sih nanti kicot pun nongke. Ini tuh mulai banon ho pantai memang deng dat pupalam kali lagi. Nasi halas suhut asoteng mensi ini tuh ta penan ani sihat non ini penelit kesam datang. Itu mana artikel 163 governor pan ke advice on jago nang pinengji. SP pen DC pan ke control on hala ASDC itu MOU close 8 long. Confidential report la praja la tok long nang ji council la CEM bang hala so jakong teman nang pinang ji direct funding teman nang pinang ji na pen ke council election hot ke inglong so tum on si thur long chot nang ji hala ha jakong ta menin tum hasot ke hang don dolo kan kaprek council long an so se ko jakong ki PG phani litum ka chisik pon hot bang ke lahai alam pilo nang tum ninje bare nang tum council pilo nang tum public representative nang tum pilo lahai alam ninje re lahai pami nil taman akoi nang pilo akoi nang piben na piben ke kangser apisi la 2021 ai court anda na ke bang unlong la pen ke e court det pula nil tum oton moste da ai su bang ke nil tum ton kogi pula bang kali nil tum democratically kachesong abang kanil tum intonte la pen ke democratically komatma kachesong
kang thur pon long bang ke ni litum non an Cerap dun be. abarim ke elenele la pen ke la ni litum song sok tum bang ke cerap dun verji pusi ni di nang litum channel hoi bang ke pangdak ni tum na lo churu par lo ke puthon ni li nang li phanangar ri mang ke parni siala helitum panel discussion hut panel discussion hut la article 20 tribal people la tribal area la mang so puthak penangan social media long nali banana comments do aso puthak lam thisi ini la hala siksidul para 20 long bang ke hok hai hadak tribal area pusi ke tok moti alam the kachi hili isai long lok bang ke hola ni tum ekot se tok tang lok ben ke sit kep ke chejorde ke be so pan chejorde pulok apropaganda si pon mati abahak ari so jang tum chi chepeng si pe ki tinang paklang dun lo ho ben ke dulu lah sonsi udah temen kecil ke biwa apaan cojordet ini siksi dulu lah tumsi pak fuk dak lo ulah posan akoi nang epi tatu mau hansi nili hala sohot koan man nilihin ben ke paklar tek la so ke paklar ji ke bor i hot sini nili la so lambang ke pu he de hada ke tribal area pusi pucho mane inglong aso temalong ri te inglong aso temalong ri puro te inglong aso tum det pemada de bang asota nang dudun nang leluma India demokrasi longan hokta la pusan adim aveje bang asot pen ching chi ju je pin adim nane duma kalima lang non langnam kulute hai kala asi tribal area tribal aha war pasi pu tribal amunit pulegi pu kalima hada tribal aha war pasi pu chota pot non bang ke la puson si ki puja tribal la hawar putang de lo pot oson si bang aso nang thurun jampo dake nang bang aso thurun de ning ke ta nili hala so reference ke ndam he je dake tribal la hawar pusi ki puchot tribal amunit pule pu dakali lepen ga hala siksidul para 2-1 long mata la son si ke tok dake edal suppress the rest shall be elect on the basis of adult suffrage psi ke tok cha the rest shall be elect by schedule track pule ke tok kali dake sepen council kecari calon alo long non dala puson tok daga ve je election nomination file dun lo pulote ST certificate cepak lang nahi pu avi mati dake avi mati non ta ST certificate cepak lang nang jipu aron ka via join no mangke komane akiche komane aparok mohong pakta ilitum district council election hul bangke turun jamlo ate halat para 20 long mata tribal area pusi pucha tribal atuma hawar tribal atuma longri tribal atuma munit saidi daki ba saidi nang jipulik ketok kari mati na hokta kalang tapen ke reservation 6 dulong par reservation pun hokta idum por hi ado bedela puson kira ikom nang ji pa dim mase theglung le kalang so jane non election hunang ke nang thur lun jam lo nang thur lun jam ma joine nang ke hai da dulo theglong dak lo modi nang ke hai ko na da mosti men se nang ke hai ma apong tin hota nang hai lo da sinili ane si heta panelist ka son long da kopilo paking dam ke bor ibang lalo kut kam kaduk ka ben lu dun jam lu mangi constituency tin tan thur dun jam na kut kam dhok na ki no asi non sit cap anong yung si limitation bikok porte hala bang so kan itu baranda long an si bikok aholo kam ben kut alo na palu nong le lo laso apana ke matha pa jane si nilitum mangi la sit cap bang ke dake amut alam kece ke bete man si pidet lo kali open for all man dake inglong aso la pen ke hala inglong aso kali tum ta cidan rapet sit thong ke bra pli bang ke la ke inglong aso pon si panong vet lo pen sit ke pa bang ke la ke kece ke be aso pen si cidan rapet pu alam cho pane pidet lo pu ke la ke kali le ke hala rong alom
la sik sidul kitab otan ben pache thang dam matum si ke pache thang dam matum si chok chi busini li kudam mi dage ni li ki pudam ke la sola man chok ini social media long ani li phanta nang criticize bang da do po pa chok je tini da lam ta do po sta lang ni tumta ako mun thile thot tha mathale thot tha busini la piling tung ne hala da ke no hokta inglong aso tum det si thur det pu thur long chot pu bang ke sik sidul long no hokta vi an si het ji than lam si karbing long ke Dimapur na thibena nang lut me hujai na thibena nang lut me haura ghat pe nang lut me borlang phera sar pe na bang so nang lut me halapu kopilol ho deopani side penta ba halapu gulaghat side penta nang lut me kopse so bang so pan ke khangi bang so ta hemna chi kim bom lo nang lut bom lo hala tumta pora teng pen waterless lo men nang dun bom lo waterless na men nang dun bom phian gelang tumta election nang pathu dunji phanta jakong che long lok lo athema ili tum siksidul long mo si bang so tum thuk long le pu ke khang mechanism bang avi aswalam avi join si lamang nang thur lun jam lo la sil mo phi awe phanta la so ke sik sak duji pu tum tha si nili tum la 80% reservation 80% reservation 44 seat ang bong pen 34 an bang ke long so phan rai kom lo seat hala kepa bangke dake cedan jam nang tinang ni tini pu cedan nak pu hala soalam si nilian si panel discussion long bangke kijong da soalam bangke lalu nili tumke lang namlo bulu de tungi nar permit line punon ni silam non Arunachal Pradesh punon non ili tum Manipur long ke charbo sai tal hai lam lo ili tumare ngelok ke bang mutta lang litum ili tum inglong so tuman ke latum ke museum bina ka pot latum ke theng pi theng phang si kardom ka dia tuma khei bina pot tribal aso latum han ke wanda leve pusi mainstream long latum han ke ha aring lok du ke du pen dai tuman ke nangwan ben la samili tum han kupu pa ne 60 area puisi bang nang selam pilo ili tuma khei reng dog reng ni pinian bang ta e si eja kong chelong lo ili tum penang ana lam che tham lo te nang li phan thon nang kar ju thuji bangke ili tum ne kadu idum da chini lo pena ko Dr. Turam Rohang CM mata dingje bom lo nili tum party bang det pen party janata party bang det pen kadu itum ben MOS pono MUS ponon angtong helika mana song tum ben agreement do non ke peace harmony ili tum kar miang long mon sam ato mon nang jab lo pulote nang litum si padusi lobon pu sini tum da kadu na mathalo pen non lombanga ko social media long sia platform long na klang bangke elitum klem para song punang goglo koma song dong seng ne amen pung tung telo ta non bangke ke seng thu pu si je pa klang pasila bang so lama puthak nang litum hin men pilo puji non apor hod suluk sodak asai nang pangching thuji pu bangke ning chithedam oji claim un oji pu thai bang ni ma thadam de athema pirthelong ben armu oksu mate army kang ta number plilong sido india to world long fourth position sido indian army strength ke la sona por hod indian army aphan non kachesong thuji pa kapre kachesong kangthur thuji pu bangke nilike ning thedam oji pathai re la pen ing thur nang nelu pusini li pudami la pen non nilitum ahod hena adu silu polam the pol nang li pu son ni dan don don la nilitum ke PLT rothom UPLA PDC ke nilitum abarin ke le patum la heno adu si akachesong poma hilikaman pen bangke bang sini lita angsi dondun nang nilam thelo athima non technology computer science kapre nang tang pick up por ho na high sulu soda ke claim pen bangke aja ke ding claim un oji pu bangke ning thedam oji thai wi na pen non ke aja non lahai ke kaching thur asai ke claim ji por hud bangke lahai ke patikuk dun ason sila ke nang mandet po athema non ke kopilala ke charli ke pa prang pik nangji ke charli ki hung pik nangji ke charli ki hung pik ke charli ki bor ipik nangji tum kaprek itum akhe pan
ke pacing thur je farmana long ke ilitum cerap tu dunang ji lapen ke longri longpat kaprek infrastruktur ke pacing thur je fan bangke halalong si ilitum hoor pidunang ji pusin ilita pudunji penon akimi owe kimi risoi jang tum lahai kalili kalang lang lahai bang ke pamang huta pasai long bangke kaci jok dun lapen ke kaci tudun no bangke kali jenang ji pusi ni dike jong nam tepji lalu padusi nali pananggar juji bangke ilitum langnam na ilitum BLT accord ustame hangramas tame bang CEMR pudeng lo kalang limbo Boro Territorial Council la per langnam lo ilitum arlo song kwan nening kan je paduk den pen mainstream long wang lo agreement along same alang li same signatories lo ilitum mabarim MP alang li sitame inglong long John pen habit haram pen alang li same yang siang tong nang cepali dun lo karbia khei pan nang rung lo ele kamana song abia phik pen che song lo alang li same alang li matha lo non mang mainstream ma lo pot democratically Indian labang su constitutional aron atang ateng pen politics along join dun pen alang same MP ticket alang same ki un dun abang phulo pen hada parliament long same lam the sin ke alang li khei phan represent lo pulote nang li same nang li tuma song pen same nang li same senior most lo nang li tai nur lo pulote nang li ta lasona ke mang doma politics along ken kam che jordan pen public representative MLA ponon MP ponon pine son bak ticket long te nang lim pine matha son doma padusi ahok akisi akuison wangge ahok lo nangkar julam ta kedam tang apor jong si tum langdam puluti bai je me khini thegin long dak lam kalang 2003 BLT court hota lang ta political ajakong kalang halang ta deng ton long dan la sofi wang lo UPDS atum ta hala suhut papa pu benar kan senang ta kecing sige kalang political platform chilong ilo then non anda dolang ala ik surjarong phar alang ke non anta hala suhut pen sabarem UPDS lo kalang lo papa lo pen non BJP lo dan non lang lagi ndeng tangkring executive member mandon bomla pen ke ultim dak chitu bok heta che koyon ta kalang lo DSD tindan da debolal garlu sata kalang lo ta hala suhut DSD Jewel kalang DSD J Jewel group long deputy CNC long non karbeng lo dima hasaw long CM Kibom lo lapang alang li bana phang ta Niranjan Hujai bita dalang mata kalang Niranjan Hujai mata CM Chula kalang dima hasaw lo latum ke DSD ben sikir bang atum lo ahok hala Dilip Dunisa putum bangge lake political rehab long der la he kalang lo so pinon wang lo pulote 2020 NDB tambong tanon Gobinda Busumutari pabang pu bangke inut MLA ta Kibom hala puta deputy chief BTC long ta sono thakse kapre katom ada executive member ta do lapan ke MEC ta do bang toxine total bang toxine ke NDB tambong ta political achitai bang long lok la political achitai bang long lok lo pasti lason na por hot bangke निलित तुम के दर्श तुम तो नाज जतती है क्लेमदाम रापेदा आजीर पु तुम ता है जे नॉन ला 2021 एकॉर्ड कचेटक अतुम इतुम दंग आवार साइकिलों ले नाइल मा पीमती हो बांके चार्ज जतती है बानिल तुम तो नाज जतिल है इतुम है नो के मारा दु नाइल मा हो ला पुसन alam da naज जतती है निल जमता Sita ahok political rehab henlo long lasting rehab bangke kalang pine economic rehab financial rehab hala hai bangke temporary
tahai mini ta political rehab jong si do pulote labang ke ajak kiding rehab aphan paman unji kalang pipot ma pulote hala kukurajhar along dihut si suluk sudak tomon ke jab na along rilo dakta kalang hala suhut hagrama tum BLT accorded pen ke BPF nang seng balang tum cari calon jakong ended pen phi ban ke almost 17 years ni latum haulo 2020 an latum nang cari lo pen nang cari un bom hot si latum pen nang alang tum ke dar saphan bang ke kaprek asai wareng war sai bang ke latum check jas long lo पुलिस कमांडो पेन पुलिस गने 1000 के पिलो पिलो 1000 के लके हला सोत पारा मिलिटरी CRPF पेन BSF तुम सी परिदेंगो दायित्व एनलो अबारे BLT तुमहान स्पेशल रिक्रूटमेंट पिलो ऑक प्राण मिशन तुम आर्ता दोलांग तुमहान तुम पुलिस लोंग थोला पारा मिलिटरी लोंग रिक्रूटमेंट ड्राइव लो 1000 केदार समन के कपरेक केदार समन अन बांग के हाग्रामा अमेथांग सी हलादा kupilo kaprek department along kaprek asai la tum hadak bangke usi chilang pon long la poka me lang farma pen ke non DSD tumta nironjon hot pon non la debolal ake hai hun la tum tame benang an lang tum ke das pon chilang nung la pendak karbeng long mata abare MP ake hai horen sing be surjorong phar pen kangjang terang alang tum bang atham do hot UPDS abari matum hanta koan kacilang un ebang kala kalang tum si cinipo ben ka sabso ben non awar sai long nun lo pusini li bangke ning thelo ben non la 2020 hota NJB na bang troxi ne non political rehab do ko potsi alang tum ta NJB ke das tum han ke un an ke politically kacilang je phanja kong ke long ta hai pu mini Lasila sona por hot nilitum ta la sona jakong incir dunduk ma pola bangke open nangli kipu pudak kali besi tami la son tarjime mil hai nang naning hang ma lasia ho parliamentary arlo dokok la pen ke outer parliamentary polam pa dokot non nilitum ke outer parliamentary abba jar pen ke hang nun komane XYZ MLA pan usar assembly long la salam na jupi thati hala so bang fu bang pi bang ko andonil to malam ardi ken ine bang hala ti chingi ko kala pen mane XYZ member of parliament phanta usar home minister umit salong dama bahadak damang la hailam ni kidano member dam thonamang banang ni la salam the house long baklang nun tha pa ni tum ta kachuning ridu non chalo ten assembly long ta ni tum ke ma pakta member of that policy khadakta kopilol ho kachuning ridu non chalo pendak autonomous council level long ta dakta ni tum ke elected ni mesita ve ni minta ni mesita ve apot si house long bangke kupi pitom kaching vai lo ne house long kupi pialam se azu dunanji ma ba bang kupi pitom kaching vai lo ne la hailam bangke ni tum chini dun der lo la pen ke ni tum me pok me lang phanta la son pine na hang pidun tha putan ni tum ta how la so bang pu bang pi phan kachuning ridun pen abahra ke thangda ba jalo ni tum ta jungjung song trong mung ban mane MSC do mane MLA do posonde la son joy ki thai mene na pen ke implement je pha ke dar system apok me lang dat kali ke implement na long ta ni litum mane MSC mane ye mane MLA do kok pote hadak government phan karjudam kipudam damra prung lemra pet chejapon toy pulote ardi do chejima pangsi nilitum ta matha damlo banga sobar sai bangke parliamentary arlo dudun kokpen ke hangdun bangga kenang sot dubino athimanon langdam lonang Gobindo Busumutari pamut ke MLA lo jebia barem pensi kalang MLA mahala ke direct chief minister lo tadam nang ko
dam unlo direct access เอาเลย direct entry kuri unlo na pen ke chief minister long ta phan hang ram un je sar non nitum abarem NJB atuma phan apok ame langa farman nitum han kuti thongkep pinengji kuti phokep non phong financial budget ke place long place manai nitum non phong ex NJB tum ke claim hormu an ke non phong lang ke thepon lap sok da phalang nuet hat theng theta phalang nuet han giti da phalang nuet da sinon phong ga nitum han ke halat mesin hormu ke naam ji nitum ke paper plate ke selam ji sandal ke selam ji dhup so ke selam ji sabon ke selam ji bini dot pen kolam ke selam ji hai farman nitum han ke kupilal ho poisa nang sing som ning sar am 70 crore 50 crore 35 crore 25 crore ha tum ke ningkan isielong patai hini ki thom poisa pon lo tanon nil tumbang ke halaso legislator atum phan ke kachuning ridun bahara thang thagi chuning ridun kok no matin nil tum ke hosa la solam non phon kon pitha je non Assam Finance Minister Rojanta Nyung Baido lason ma financial budget press proporsi laso pan am niltum han rehab apartment nang pine padeng pantha putami kuning ridun non chorlo mati niltum ke halaso bang pu bang phi bang hadak ke place don je ning hang he bang gala alang lilo asi political ajakong bangke kilong bang kenang sok lapen ka Assam Chief Minister tame ilitum ham asawar sai bang nang ipie kenang sok lapen ke karbeng long ACM tuliran long hang stame arsik jit pen la solam thi bang ke alang lita matha pon no sante mi pigji greater song thok labang so interest apha pen ke ning the do he alang li not angkang pi ben ke matha abang phu tuliram long hang alang li Assam North East long ta no chi thang phlo bang phu alang li phan ke chini ne bang ave fa home ministry and alang li phan government of India ma chini pameka se alang li a decision ke ongdung adim long alang li decision ke en una bang phu ma alang li apora ni hulote matha ponji bese nil tum ning thedo hai non ke nili tum ke aja non nili non at present ke Bharatiya Janata Party no enot bihek enot mane abokar grassroots level ke claim den abokar aposi party decision mang ke nili tum ke aja non party lo chehodai dun tang dat api party membership enon dat api bang ke party etum kaman party etum disiplin party etum nom prinsipul bang ke aman penggi pi ke kenang sob ni ditum ke kanang lo apot si party etum jong si thalang pulote ni ditum bang ke jington rui nang kok lo party etum jong si pima sai nang pek la bang ke pa pila ning thi der me chodeng nang kok lo he tapen ke taso awar sai nang pipon pe da joine pini party against claim ji po bang takali party abirudhe damji bang takali party atike na pipon pe da jone pini independent pini kapre ku claim ji bang takali athema party fan dedicated party fan ke choda bang pu pina pa asi kerang jilang aporani hot party tu mathaji ning the enturam rohang akehai alangli ning mesen bang pu alangli mathaji la Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma mat alangli din hut sinili tumke accord bang ke claim mati haul mane sonwal din hut kali mane turun go din hut kali hala tumi claim na claim pi un ASIC pini Dr. Himanta Biswa Sharma na claim pi mati la sona ke claim pi long ta dak pen iditum long tangkring Dr. Durang long hang langli sinang Japon lo nang Japon pen iditum hada Guwahati an ben ge Himanta Biswa Sharma ke hai Chief Minister alangli Assam Chief Minister ding det pen seklun tripong bong ge anil tum mai court panta alangli masi chechak lo iman din huanai moi kuridim wala shooting me alangli si nang klem pilo pen non ni tum han pok me lang
เป็นเกลให้ political อาจจะตายลองนังเกวันจีพันนังเกลังลิตุมเทตันอาร์พุดุบุษนิลิตุมนังเกในปุยตุ Lalu. Aku kan, si ini tuh kami long live pensame nal tuh song trok apartment. Mau next talk suge nang lihat saya mele pensili tuh cingkilong mau posining cetelo. Tangte itu penangan apor dulu nang lista mereka kaprek busy schedule long nang lista kayak kita kayak klembang pula sih. Nang lipan pini kami long live studio long kayak bang pen apor nang cipidun pen. Nang linga klong alam la pen song alam pen ceng lok political non issues ap putak ton pen ceng jetan la bang so apor nang cipidun tek pot nang lipan akeru pipa jir lo la pen nang litum hem tu nisi an so se reng dog reng ni pumen pulo cete pading lo na tangte litum kami long live kelang aratum han kardom cipida la bang so jai me ington poni kong na Carlo. Kardom.